Абри ижәбо аҭыԥ аҟынтәи 25 шықәса раԥхьа ишьҭыԥрааит. Аблокада мца иҭакыз Тҟәарчал иалҵны, еиҳа иахьҭынчраз Гәдоуҭаҟа иԥрырц згәы иҭаз, аҭынч уааԥсыра зҭаз авертолиот. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан абыргцәа, аҳәса, зыхшара амлакреи ахьҭакреи иацәызыхьчарц зҭахыз. Иҟан ахәыҷқәа, иара убас зынӡаск аԥсҭазаара зымбацызгьы. Урҭ зегьы рыгәҭакы иахьимыгӡеит гыгшәыгҵас зхы мҩаԥызгаз аӷа. Декабр 17, 17 сааҭи 30 минуҭи рзы рыԥсҭазаара аҿахҵәеит 87-ҩык акгьы зхарамыз аҭынч уааԥсыра. Аџьнышцәа, ашьажәцәа, аламыс зцәыӡхьоу, зылақәа хкыз, ҳчеиџьыка иааӡаз, иахьа амца ҳажәҵан, ҳаҟамкәа ҳақәхра шьҭызхызгьы гәкыс. Агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны атәылахьчара министрра араион анапхгара, аиҳабыра, ауаажәларратә усзуҩцәа, хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа. Амитинг аҿы иқәгылоз ирҳәон аԥсуа милаҭ рзы иҟалаз атрагедиа ашықәс рацәа ҵыргьы хашҭшьа шақәым. Иахьа Тҟәарчал, Лаҭа, Гәдоуҭа, ҳАԥсынра ахьынӡанаӡааӡо ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан даара илахьеиқәҵоу мшуп. Хашҭра анцәа ирықәымҵан, ҳҵеира, атрагедиақәа маҷӡам ҳажәлараҿ, ҳАԥсынраҿы ихнагахьоу, аха ари аҩыза атрагедиа адунеиаҿ ҟамлацзаргьы ауеит. Ҳажәлар ирзыҟалааит абзиара, аринахыс уаҳа алахьеиқәҵара Аԥсынра азыҳәан анцәа иҟаумҵан, иахьатәи амш уи наунагӡа иаанхоит ҳгәаҿы. Иқәгылоз ирҳәон аблокада мца иҭакыз Тҟәарчалынтәи иалыргоз ауааԥсыра зҭаз авертолиот аҭархара ауаҩытәыҩса ишиҟазшьам. Аибашьра иалагеит август 17 азыҳәан, аха декабр 17 азыҳәан ари атрагедиа ду иҟалаз даҽакала ҳаӷа ҳихәаԥшуа ҳалагеит. Даҽакала ахымҩаԥгара ҟалеит. Избан, аибашьҩы иҩыза данҭахоз уи еиликаауан иара изыҳәан ишазутәыз. Аха асабицәа, амаалықьцәа рҭархара аибашьра даҽакала аибашьцәа иазныҟәо иалагеит. Гәымшәара згым ҳаԥсуа ҵеицәа, аибашьцәа, Нарҭаа дуқәа рхылҵышьҭрақәа ршьа ԥхеиԥхеиуа излоу ҳәара аҭахызма, ҳҵеира иҭахаз ршьа руит, уимоу кәапеилагьы иртеит. Иагьа аамҭа царгьы, декабр 17 аԥсуа жәлар рзы алахьеиқәреи ахьаа дуи зцу мшны иаанхоит. Уи аҽны иргәаладыршәалоит харада иҭархаз аҭынч уааԥсыра. Асмаҭ Чакаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.